uPetros. Hallelujah. uPetros sebekade negama elinguSimon ufana ke nguyona. Hallelujah. Kanti ngokuthi yabona uPetros wena. But ngoxa kukhomba uPetros uthi ulilwalwa. Yalazi ulwalwa bayintweni bani? Ulwalwa lelitye. Amen. Njengoba ilitye lingaphezulu kuhlanga kwali ngesikhuya. Hallelujah. Lamatshe phela kuthiwa ngamawa because ngqangqasi lamatshe amakhulu enokwenza intaba. Amatshe amakhulu adlokisa amanzi. Hallelujah. So uyesu xa ejonga uPetros umbone ngathi lilitye elikhulu. Hallelujah. Ilitye lulwalwa pha engcobo ukuhlanjiswa kwenziwa ngamatshe. Amen. Kwezinye indawo kwama engcwaba enziwa ngamatshe odwa. Amen. Kufanele umoya kwenziwa into ekuthiwa yi-tombstone ngenziwa ngelitye nayo. Amen. Kungenxa yokuthembakala kwelitye. Amen. Azathi amaXhosa ethethayo kungcono uthembe ilitye noma uthembe umuntu. Kungenxa yelitye etheni themba ke. Hallelujah. So uthi ke ngokwesinye indawo ukhona ilitye ebefuna ukusetyenziswa lona but abakhi banicekisile kodwa kufuneka lona. Amen. Ukuthi ngokuyithi bayibele uYesu lo ulili elalitye elicekiswe ngabantu efana bokhangalo. Amen. That efana sikhulisife ezethu ngoYesu basambe ecaleniso. Befama sonke ibandla ngoYesu basambe ecaleniso. Befama ikhandi iqhutya ngoYesu babeke ecaleni uYesu. Befama izindlu zakha ngelitye linguYesu but uYesu yena ubeke ecaleni. That is why into zingahambi kahle. Hallelujah. Amen. Ngiyabona ngaxesha amaSirayeli iBhayibhile abesenhlanga bavele bancane abenhlanga. Ngoba indlela yasenhlanga beyinde ngokwehlobo ehamba ngalo. Bahamba iminyaka eyi40. Hallelujah. Amen. So njengoba ahambade bebengenatebo mos, bebengenatami mos abengileni. Bavele baphela ngamanzi bancane bonke. Hallelujah. Amen. Kodwa ngenxa uYesu ebalandela. Into babekwaba kuniliwa, ililwalwa, idwala okanye ilitye ehlobo ngitho ngalo. Elalise emveni kwabe bengaliboni bona. Kwathi uMoses makabethe aphelweni. Kabetha ngalanto uMoses atsitsa amanzi pha. Amen. Kangokuba sifunde kuTestament entsha ithi kwa elo litye elo lwalwa elalibalandela lalinguYesu. Amen. Kanti njengase uMoses abethe ngento ngaphaya uthi Yesu kakhuphe amanzi. Hallelujah. Ngoba bancane aphuma azetyeni basela abantu. Hallelujah. So kahle Yesu ntoni ulilitye. Hallelujah. So ngokuYesu akafuni uba lento yoba abe ilitye yena yedwa. Uthi apha kuwe Petros. Hallelujah. Ngazi ngoba esifubeni ngaba kum. Hallelujah. Ngawuthi apha kum. Hallelujah. Amen. Apha kuwe kukhona ilitye elinguYesu Kristu. Hallelujah. Xa umuntu badlalane kuthiwa igazi lakhe lonakele line-affection. Le-affection umzimba wonke. Amen. Nakho umzekelo phaya ekingi benke nayo ekingi into khangela idate kamakazi ba. Lafika ukufola abanye ecala, lafike lafola nami becala ukufole kulo. Amen. Ndabuza ba uzothini ba. Engicela kule abantu abane-HIV. Amen. Hayi ndani ngifuna ngifole kweli icala lo manje ngizothola into zoyenza kodwa hayi noma idunga ngahamba. Xa izinto akazi wakho ngiyangena because bese sibedlela. Bewahlela manje ngiqedile. Amen. Amen. So la lokho HIV ke ngokuyona iba yangena emzimbeni ifika wokumzimba. Amen. Yabo? So xa umzalwane ethi wangena nguYesu uqala wokumzimba. Amen. Amen. Inzalo if every HIV ngabazi ukugqiba umzimba womuntu noYesu yakwazi. Akuzukwazeka uba ibe zinto zikaSathane ezazitshiya umzimba wonke seyenza into zingakwazi. Amen. Amen. If ever ukujonga umuntu njengoba iBhayibhile usona wabona kuloko ujonga umuntu besobo usondisona ngolohlobo. If nanxa uthe wajonga into right mayibe into enhle leyo. Ngoba xa ujonga into embi banesona umusa ngithi mawujonge right ngoku affect ubuhle bayo nawo bemhle. Hallelujah. Amen. Enze ungabi kocala coba le team yakhe. Hallelujah. So uYesu Kristu simamkelile because pha kwehlonda abasanda usifune kwesithi uPetros uvuma ukuba uYesu nguKristu. That means uPetros wesamkela uYesu Kristu ngelaxesha. Ayisa ukuthi masivume ngomlomo nathi sikhole inhliziyo. Walahlo samkela abantu uYesu Kristu. Nxa uPetros egqomamkela uYesu ubona uPetros sayalidwala. That means uPetros uvele wathi nebangene uYesu wathini wafana noYesu. Hallelujah. That is why ngalamini yomncamlezo amina axoxa uYesu ekusuka bethela kusasa iBhayibhile uPetros wazama ukumkhanyela. Wathi kwa ivoice le seyithintile ifana ngabantu nikaYesu. Ngoba uYesu uthi apha kwelilwalwa linguwe Petros nokhela ibandla lami.
Haleluya. Amen. So leli sivezela thina kweli lethu ixesha kuba singamadwala okokha ibandla likabani likaYesu. Haleluya. Amen. uYesu xa ebona wena akaboni ibhetebhete lomzalwane. Haleluya. Ubona ilitye eqine njengayo. Haleluya. uYesu xa ebona abantwana zathi sayithi phambi kwathi bavumelene nabeze kumni ngalo mkhosi wazibo baba. Amen. Ukumkaya wazibo abanzala bangena njengabantwana. Kungenqaba xa kubona abantwana uyasibona amatye aqileyo for uba khantoni ibandla lakhe. Cut and start. Haleluya. Amen. So xa ngabe